Importante ku e partidonan a sinta djaluna i den tur tipo di konflikto, si partidonan no bin mesa bo no ta bai haya salida. E bo ta ripará kaba sinku sindikato awor aki na mesa, e interpretashon kon partidonan ta wak, lo ideal ta ku e diálogo, e kombersashonnan ta sigui. Esaki ta di dos reunion, promé ku nos a sali bai ya ku nos tin otro reunion pa bai atendé. Nos a proponé mesora si ta posibel bolbe bèk mañan kaba djabièrnè pa trata di aselerá pa e posibel akuerdo. Tene kuenta ku tin dos punto riba mesa, redukshon di orario di trabou di karakter temporal, pero e demanda di dieseis e 12.6% riba mesa i e ta un punto ku lo bai tarda sigur, pero partidonan mester mira kon nan ta bai haña otro. E ta un debate difísil, kompliká, pero por lo menos Diálogo ta tumando lugar loke ta e kaminda pa resolvé problemanan. Mediador, tòg ta tin e puntonan ku a bin dilanti na momento ku diferente sindikatonan a trese padilanti ku e parti di ku nan lo bai traha oranan ménos. E punto ei tambe a trese riba mesa? Sigur, e punto ei nos speransa ta ku den e próksimo 48 ora, 72 ora por tin un akuerdo formal entre sindikatonan i gobièrnu ariba e punto spesífiko. Ariba 12.6% nos no ta mira e mesora, pero e ta un punto konkreto riba mesa.